Bonjour. Azul, azul, ad taɣeḍ amcic, ulac di tmurt. La, la, ma ad taɣeḍ kemmi. Ah, ma yella tesɛam imecṭaḥ, ad s-d-awiɣ yiwet i wagi. Neɣ ẓer amek. Neǧǧa-ten bya tameṭṭut. Llan imecṭaḥ, llan imeqqranen. D acu-t winna, d amcic neɣ d tamcict? D amcic. D amcic, ɣef ad s-d-nawi tamcict. Ilaq ad d-nawi tamcict, moins 18 ans. Tayqaq. Obligé. Allô? Ad jewjen. Ad jewjen. Ilaq ad s-d-nawi tayqaqt, moins 18 ans. Yugi tamɣart, yugi. Ah, moins 18, ah, amek ara t-id-nceyyeɛ? Ah, amek ara t-id-nceyyeɛ? Tamɣart, ak-iqqar nkemmel ad d-awiɣ une jeune fille de 20 ans, akka i xeddmen, ak-iqqar wiyaḍ. Yesɛa lḥeqq. Ṣafi, ak-iqqar anef-iyi akkenni. Ah.